Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Псоми сэлам гуапэ къыдывохыр, къывыдохыр. Адыгэ ТВ-м къыбгъэдэкӏыу Гъуазэ интернет газетым Тыркум сыкъыщопсалъэ сэ Дубек Дундар. Тхьэмахуэ къэсыхункӏэ мы сыхьэтхэм, щэбэт пщыхьэщхьэхэм мис мыхуэдэу журнал едгъэкӏуэкӏыну, актуальнэ едгъэкӏуэкӏынущ. Хэкум ис си ныбжьэгъу Азэмэт Шорман и гъусэу. Иджысту Азэмэт дей зыдогъазэ. Къеблагъэ, Азэмэт. Псоми фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Сэ си цӏэ Азэмэт, Шорманхэ сащыщщ. Къэбэрдейм сыкъыщалъхуащ, сыкъыщыхъуащ абы. Мис мы Нарт ТВ-м и гукъыдэжкӏэ хуэдэ нэтын ящӏыным си гуапэщ хэкум къыщекӏуэкӏ, къыщекӏуэкӏым теухуауэ тӏэкӏу щыгъуазэ фытщӏыну. Дэри ди гуапэщ, Азэмэт. Уи макъ дахэр, уи макъ лъэщыр, уи адыгэбзэ лъэщыр зыхэтхым дэри ди гуапэщ. Тхьэм жиӏэм зы программ дахэ хъуну ди догугъэр. Хэкумрэ хэхэсымрэ зэрыщӏэу, зэрыцӏыхуу нэхъ къэхъукъащӏэхэр нэхъ зыхахыу, нэхъ зэгурыӏуэу хъуну мы программымкӏэ. Ди гугъэр аращи, Тхьэм къригъэхъулӏэ. Мыбыкӏэ сэбэп къытхуэхъуа Адыгэ ТВ Тхьэразэ къыхухъу жыдоӏэ, абы ину дохъуэхъур. Мыпхуэдэу хэхэсымрэ хэкужьымрэ зыпищӏэным папщӏэ программ дахэ иредгъэкӏуэкӏынымкӏэ сэбэп хъуари Адыгэ ТВ-раси, абы ину дохъуэхъу, Тхьэразэ къахухъу жыдоӏэр. Араси, Азэмэт, зэрыфщӏэси, дунейр коронам иубыда, коронам щӏиубыда зы зэман дигу гуэрэ йокӏуэкӏыр. Араси, ипэкӏэ щӏэ ӏэмал иӏэу сытми щӏэддзэми ар къыхэдмыгъэщу ӏэмал иӏэ хъуӏым. Абы теухуауэ Тыркум и щытыкӏэр мис дыгъуасэм махуэ къэс къралъхьэ тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ сымаджэщым щӏэлъхэр, сымаджэ хъуахэр, хъужахэр, тест ящӏахэр жиӏэу махуэ къэс къралъхьэурэ доплъ. Ипэ дыдэм пэжым ухуейм махуэ къэс дыкӏэрыст мыбы. Сыту пӏэрэ къэхъуар, дапщэ сымаджэ хъуа, дапщэ дунейм ехыжа жытӏэуи хуабжьу дыщӏэгупсыс, ауэ хуэмурэ ари щыдгъэтыжа пэжым ухуейм махуэ къэси деплъыжу щыткъым, ауэ сымаджагъэм и гуауагъыр иухаӏым, махуэ къэсыхункӏэ фӏы дыдэу иджыри цӏыхухэр еубыд, цӏыху куэд егъэсымаджэ. Абы теухуауэ Тыркум мис иджысту деплъу щытмэ, иджырэ къэсыхункӏэ щэщӏрэ зырэм фӏэкӏыуэ мелуану тест къащӏауэ къегъэлъагъуэ. Махуэм щэщӏрэ ныкъуэм пэгъунэгъуу тест ящӏ коронам теухуауэ. Иджырэ къэсыхункӏэ лӏар куэд дыдэ хъуащ Тыркум. Мин щэщӏым пэгъунэгъу хъуащ, мин щэщӏым пэгъунэгъуу цӏыху хэкӏуэдащ мы коронам Тыркум. Иджысту щэбэт махуэмрэ тхьэмахуэхэмрэ цӏыхухэр щӏэмыкӏыуэ унэм щӏаубыдауэ щӏэс пщыхьэщхьэр тху хъухункӏэ тучанхэм укӏуэфу, маркетхэм укӏуэфу, ущэхуэфу щытщ, ауэ тху нэужьым ущӏэкӏыну ӏэмал иӏэкъым, штраф къыптратхэ, дэ зэрыжытӏэмкӏэ жаза къыптратхэуэ щытщ. Хамэ къэрал къикӏахэр хуиту дэтыну абыкӏэ унафэ яӏэси, турист туа пэмыщӏ къэрал къикӏахэр хуитуэ дэтынущ Тыркум дэнэ ирехъу. Ауэ Тыркум езым и цӏыхур пщыхьэщхьэм сыхьэтыр бгъу нэужьым унэм екӏуэлӏэжыну, щэбэтымрэ тхьэмахуэ махуэхэмрэ унэм къыщӏэмыкӏыу щӏэсыну. Апхуэдэу коронам Тыркуем и екӏуэкӏыкӏэр иджыпсту аращ. Араси, нтӏэ цӏыхухэми къедгъэщӏэнщ хэкумкӏэ дауэ щыт мы корона хъыбархэр, Азэмэт? Абы теухуауэ Цӏыху зыбжанэ ирисымэджауэ щытщ мыбыкӏи. Республикэхэм щхьэхуэ-щхьэхуэурэ хабзэ хабзэ яухуауэ къекӏуэкӏащ, цӏыхур нэхъ мащӏэу зэхыхьэу щытыным папщӏэ. Ар лэжьыгъэм бизнесырат нэхъыбэу зытещӏыхьауэ щытар. Шхын щащэ магазин тыкуэнхэр ахэр лажьэу, хущхъуэ щащэ тыкуэнхэр лажьэу, ауэ шхапӏэ, зэхуэсыпӏэ цӏыху куэду щекӏуэкӏ, щызэхуэс щӏыпӏэхэр ахэр зэхуэщӏауэ, ӏуэхущӏапӏэхэр зэхуэщӏауэ щытащ. Иужьым тӏэкӏу нэхъ хуэмурэ щхьэщокӏ жаӏэурэ статистикэ кърагъэкӏуэкӏрэ нэхъ хабзэ ткӏийр нэхъ щабэ ящӏурэ къекӏуэкӏа. Иужьрей дыдэм маскэ яӏулъын хуейуэ нэхъ хабзэ паубыдахэм ящыщу кӏэлъымпӏэкӏэ щытахэр аращ. Ари мы мазэм дызэрыхьам ӏуахыжын хуейуэ тепсэлъыхьу, ауэдэ псалъэмакъхэри щыӏэщ. Ауэ жылэмкӏэ уахэплъу щытмэ, абыхэми цӏыхур игъэгузэвауэ щытщ, нэхъ захъумэжыным яужь иту, нэхъ ныбжь зиӏэ ди цӏыхубэм апхуэдэущ я щытыкӏэр, нэхъ захъумэжыным яужь итуращ. Мыкӏэ мы бизнесым теухуауэ куэдым я ӏэхэр къатӏэтэжауэ щытщ, я лэжьыгъэ пащэжауэ йокӏуэкӏ. Хэубыдыкӏауэ махуэ хэха сыт иӏэу цӏыхур къыщӏэмыкӏыу щыткъымэ, Тыркумкӏэ зэрыщыӏэм хуэдэу, мыбыкӏэ хамэри, езы хэгъэрейхэри ахэр зэрыхуейм хуэдэу къалэми хэкуми щызокӏуэ, псалъэм папщӏэ. Зыри паубыдтӏымэ, нэхъ ипэхэм дей къалэхэр ягъэбыдэу, къалэм удэмыхьэу къыпежэкӏыу, нэхъ зэхэзэрыхьауэ щытащ я гъуэгу зэпыщӏапӏэ сытхэр. Итӏанэ мыстым унафэ къызэращтар, унафэ къыщащтэм щыгъуэ хабзэ ткӏий ягъуэтину мы республикэхэм я лӏыщхьэ, лӏы нэхъыщхьэу хахахэм, абыхэм я пщэ къыдалъхьэу жэуап зыхьыжыным теухуауэ я пщэ къыдалъхьэу щытт. Зыгуэркӏэ нэхъ ӏей хъумэ, абы жэуап яхьыжыну, яхуэмыгъэӏэкӏуэлъакӏуэу цӏыхухэм сымаджэ нэхъыбэ хъумэ, абы теухуауэ жэуап яхьыжыну, мис ауэдэ пщэрылъ кърилъхьэу щыту ящӏащ. Сом мащӏэ гуэркӏи цӏыхухэм къадэӏэпыкъуу кърагъэкӏуэкӏащ, ауэ иужьрейм ар икӏи къэувыӏауэ щытщ, тӏэкӏу-тӏэкӏуу зыгуэр сом къратӏамэ щытура сабий сытхэм, ауэдэ дыдэуи сэбэп хуэхъукъым къапщтэмэ. Гурыӏуэгъуэ. Ара зэзыхэт. Мысыр пэж ар сэ сщыгъупща пэжым ухуейм Тыркуми маскэр ӏэмалыншэуэ уилъын хуейщ уэрамым щыдэкӏам дей. Ар къытпаубыд цӏыхухэри нэхъ бгъэдэмыхьэ щыӏэу зы метрэ ныкъуэрэ уи зэхуаку дэлъын хуей ущызекӏуэкӏэ, ущыбгъэдыхьэкӏэ сыт щыӏэу. Ар абыкӏэ тӏэкӏу хуосакъхьэ, тучанхэм, щӏыхьэпӏэхэм дезинфектант хуэдэм уиӏэм ӏутын хуейщ а тучанхэм и бжэм дей. Иджыпсту апхуэдэурэщ дэри ди екӏуэкӏыкӏэр. Тхьэм хъеркӏэ дыщхьэщихыж, пэж дыдэуэ гугъуехь тхидзащ, икъукӏэ кӏыхьлӏыхь хъуащи. Нтӏэ, иджысту тӏэкӏу нэхъ щабэ хъуащ, мокӏэ Мейкъуапэкӏэ уплъэмэ, абыкӏэ псалъэм щхьэ автобусхэр къагъэувыӏауэ щытащ, мыкӏэ Налшыккӏи ауэдэ гуэрхэр ягъэмэщӏэну яужь итащ, къэувыӏэпауэ жысӏэхэнтэкъым. Сытми, зэрыхузэфӏэкӏкӏэ ӏэмалыншагъэкӏэ мис ауэдэу узыр нэхъ мащӏэ зэращӏыным яужь итащ. Дауэдэу къехъулӏами наӏуэ хъуну дяпэкӏэщ, ауэ зэрыщытыр ара. Нтӏанэ цӏыху зэхуэсыпӏэ сытхэмкӏэ моуэ зэпэщӏэхауэ зэрыщытыныр Иджысту укӏэлъыплъыжу щытмэ, цӏыхухэм моуэ нэхъ уже нэхъ иужькӏэ зыхалъхьауэ щыту гу лъыботэ. Лейуэ гъунэгъуейуэ зыхуамыщӏу, лейуэ маскэншэуи щымыту, зэрыхузэфӏэкӏкӏэ мызэуэдэу къокӏуэкӏ. Аращ. Гурыӏуэгъуэ ари уэри ди жагъуэ зэрыхъунси, хуабжьу ди цӏыху лъэщ дыдэу ди нэхъыжь куэди хэкӏуэда мыгъуэм мы коронэм. Ди жагъуэ зэрыхъунси, мы тхьэмахуэм фэри зэрыфщӏэси, Бабыгу Эргун хуабжьу дыщэм хуэдэу ди цӏыху лъапӏэм ящыщт. Ар дунейм ехыжа, хуабжьу ди жагъуэ хъуа, пэжым ухуеймэ, жыпӏэкӏэ къыпхуэтӏэщыну зыгуэрӏымэ. Тхьэм къэна ди нэхъыжьхэр къихъумэ. Мыбыкӏэ абы апхуэдэу нэхъ адыгэлӏу нэхъ нэхъ ипэ итуэ цӏыху куэди Тыркуми тфӏэкӏуэда мыгъуэ сымаджагъэм хэкӏуэдащ. Нобэ пэмыз хъыбари Тыркум илъащи, ари жысӏэн, мыбы Истамбыл къалэм и майоруэ тетари нобэ коронэм теухуауэ ари дунейм ехыжащ. Тхьэм псоми рахьмэт лъапӏэ кърит. Ди жагъуэ хъуащ. Араси гуауэурэ щӏэддзащ Азэмэт хъыбар гуауэ куэдкӏэ коронэм ущытепсэлъыхькӏэ фӏы дыдэ куэд хужыӏэкъым, ауэ хъыбар дахэри щыӏэщ. Тӏэ абы тедублэнщ, Тхьэм жиӏэм дыгъуасэ екӏуэкӏа зэрытлъэгъуамкӏэ Сочи спорт ӏуэху щекӏуэкӏахэм теухуауэ щыгъуазэ дыпщӏыфыну? Нтӏэ, фысщӏыфынущ абы псалъэм папщӏэ ди зауэлӏ адыгэ щӏалитху зэпеуэм хэтащ дауэдапщэ екӏуэкӏам. Абы Сочи щӏачэ дыдэкъым ар щекӏуэкӏар, ар щекӏуэкӏар Къуэбыдэ, Красная Поляна, абдейра щекӏуэкӏар. Ар щӏыжысэр псалъэм папщӏэ абы цӏыху зыбжанэ зришэлӏа щӏалэгъуалэ куэд къызэрыгъэхъущ абыжымкӏи дэщӏыну, ягъэгушхуэну а спортсменхэр, щӏалэхэр утыку къыщихьэм дей дежьууну зыкъом зэрыгъэхъухэри кӏуэцӏрыкӏащ, екӏуу хуэпауэ, фащэ ящыгъыу, ныпхьэ яӏыгъыу. Хамэ къалэ къикӏа, хамэ къэрал къикӏауэ а зэпеуэм хэтахэщ Южный Америкэм щыщу, USA, Бразилием щыщу. Абы щыщу спортсменищ хэта, мыкӏэ шэшэнитӏ ди щӏалэхэм къапэувахэм. Абыхэми ялъэгъуащ ди щӏалэ утыку итахэм зэрыдежьур, хамэ лъэпкъым щыщхэм ягъэщӏагъуэу, муэдэ телъыджэ куэд щӏа тлъэгъуатэкъым. Абы ипэ Бжьэдыгъу къалэ дапщэрэ емыкӏуэкӏами, ауэдабзэу хэкужьым ис адыгэ щӏалэгъуалэр зэхуэсурэ екӏуалӏэу, шыхэм тесу, фащэ ящыгъыу щӏалэгъуалэ ирагъэблагъэрэ дауэдапщэм дежьууэ къыдэщӏым зэуэду щрагъэкӏуэкӏым де абы езы спортсмен щӏалэми зэпеуэр яуха нэужькӏэ къыхагъэщ, фи фыкъызэрыдэщӏыр зыхыдощӏэ, фызыхыдох, ди гу фогъэпӏейтей, дывогъэгушхуэ жарикӏи зыкъыхуагъэзэж абы псалъэ дахэкӏэ адыгэбзэкӏэ, адыгэбзэ адыгэбзэ жраӏэ. Лъэщу йокӏуэкӏ. Абы щынэмыщӏа ди лъэпкъыр зы зыщӏ ӏэмэпсымэхэм яхэлъщ ар. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ауэдизу зыгъэгушхуэ ди адыгэ лъэпкъым и фащэ ирехъу, и нып ирехъу, абдей утыку къыщагъэлъагъуэ. Итӏанэ иджы дыдэ дыгъуасэ дыгъуасэ екӏуэкӏар псалъэм папщӏэ Урыс Федерацэм канал щхьэхуэ иӏэщ, канал хэӏэтыкӏа, ар къэрал псом къыщигъэлъагъуэ. Абыи къыщытепсэлъыхьащ адыгэ щӏалэгъуалэ абдей зэхуэсахэм я щытыкӏэр, я пщӏэ, я напэ яӏыгъыжу абдей утыку зэритар. Лъэпкъ дыкъэзмыцӏыхухэми, дызыщыгъупщэжахэми дыкърагъэщӏэжащ абыхэм я фӏыгъэкӏэ. Фӏыгъуэ Тхьэм къахуищӏэ а щӏалэ абдей утыку итахэм, ди щӏалэгъуалэм щапхъэ яхуэхъуу, гъуэгу пэжым тету, узыншагъэмрэ спортымрэ зрату екӏуэкӏыну щӏэблэ къыдэкӏуэтейм ирагъэлъагъу, кӏэщӏу жыпӏэм. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм жиӏэ. Аращ, фӏыщӏэшхуэ яхудощӏ, гурыхь дыдэ хъуа зэрытлъагъумкӏэ. Дэ апхуэдэхэри псом хуэдэуэ видео кӏэщӏ-кӏэщӏ цӏыкӏуурэ Инстаграмым, Фейсбукым къызэрадзэурэ зэрытлъагъур. Пэжым ухуейм дэри ди щӏэщыгъуэу долъагъу, зэзэмызэххэ щытлъагъури, тфӏэфӏ дыдэ, дигу игъэзагъэу, дигъэгушхуэуэ апхуэдэуэ доплъыр. Мыбы зэ зэман Тыркум Мараш къалэ адыгэ зэран имыӏэу адыгэ дэс абыи бэнакӏуэ гуп къэкӏуати, адыгэр яхэту дэ Къэбэрдейм ящу. Мис абдежми Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ адыгэ хасэм и щӏалэгъуалэри екӏуэлӏауэ щытащ. Хъарзынэ дыдэу абдей тфӏэгъэщӏэгъуэну щӏалэр щыбанэм деж пшынэ еуэхэу, ди нып ягъэсысу хуабжьууэ ягъэгушхуа, абдей си гугъэм екӏуу текӏуэныгъэ къыщахьати, нобэ къыздэсам ар илъщ, дригуфӏэуэ, дригушхуэуэ, дэнкӏэ къыкъуэхыуэ, апхуэдэу абы и видеохэми дэ доплъыж. Апхуэдэ ар дунейм адыгэ лъэпкъыр, адыгэ ныпыр къебгъэцӏыхум папщӏэ ари мыхьэнэ иӏэу ӏуэхухэщ. Фӏыщӏэкӏэ абдей мы ӏуэхум хыхьа, мы ӏуэхум яужь ита псоми пщӏэшхуэ яхудощӏ зэман. Аращ, абы теухуауэ къыжыпӏэжын щыӏэ, си къуэш? Сытми, дэ, дэ сэ сызэреплъымкӏэ, мы ди лъэпкъым и цӏыхубэр сыт щыгъуи зы дызыщӏыжын ӏуэху къекӏуэкӏхэр нэхъыбэу дублэн хуейуэ къызолъытэ. Ахэр нэхъ лъэщу, нэхъ зыубгъуауэ зэбгрыгъэкӏын хуейуэ къызолъытэ. Псалъэм папщӏэ, хэкум мис апхуэдэ зэпеуэ екӏуэкӏыу щытмэ, ар спорт ирехъу, ар щӏэныгъэ ӏуэху ирехъу. Ауэдэ зэпеуэхэр хэхэс адыгэми ялъагъуу щытын хуейщ, хэкумкӏэ къыщекӏуэкӏ дэтхэнэ зыми щыгъуазэу, тӏэкӏу хащӏыкӏыу. Абыкӏэ дызэрыщӏурэ нэхъ дызэрыубыдыжурэ дыхуэкӏуэн хуей. Абы ар ауэдэ ӏуэхухэр щекӏуэкӏым де нэхъыбэу адыгэбзэкӏэ егъэкӏуэкӏыным яужь итын хуейуэ къызолъытэ. Сыт щхьа жыпӏэмэ, ди бзэр дымыгъэлажьэу щытмэ, ар нэхъ мащӏэ тфӏэхъурэ кӏуэнущ. Ди бзэр нэхъыбэу зэрыдгъэлэжьэн яужь дитын хуейуэращи, абы теухуауэ лэжьыгъэшхуэ къызэрытпэщылъыр псоми къыдгурыӏуэу щытын хуей. Аращ, фӏы дыдэщ, аразы къыпхухъу. Иджысту пэмыщӏ зы Тырку лъэныкъуэмкӏэ зы ди хъыбар гуэр щыӏэщ. Мыбы дытепсэлъыхьын, хьэмэрэ си дытемыпсэлъыхьын жытӏэуэ тӏэкӏуи ӏэнкун дыхъуа, ауэ иджысту мыр актуальнэу илъщ, хэхэсым зэдауэуэ щилъкӏэ жытӏащ, мыр тӏэ цӏыхухэри щыгъуазэ тщӏын, зыхэзымыха щыӏэми зыхедгъэхын е дауэрэ еплъхьэрэ зэдгъэщӏа хъун жытӏэри. Мис мыхуэдэу иджысту Тыркум зы цӏыхубз гуп къежьащ. Абы гупкӏэ Алмэсты зыфӏащауэ цӏыхубз гуп, цӏыхубзхэм я мыс къалъыхъуэуэ. Я хьэкъ жыдоӏэ мыстыкӏэ жыпӏэм Тыркум зэрыжытӏэмкӏэ. Цӏыхубзхэр япэ иригъэщыну, цӏыхубзымрэ цӏыхухъумрэ зэхуэмыдэуэ ар зэхуэдэ ящӏынуэ, тӏэкӏу мыс ухуеймэ, феминизм жыхуэтӏэм абы хуэкӏуэуэ, апхуэдэу зы гуп, цӏыхубз гуп къежьащ. Пэжым ухуейм, абы къэсыхункӏэ зыгуэр яхужыпӏэфыну щыткъым, нтӏэ цӏыху псори зыхуейуэ и ӏуэху зэрихуэнкӏэ, зыхуей иригъэкӏуэкӏынкӏэ хуитщ. Хабзэм, къэралыгъуэ хабзэм тету, езым и щхьэ техуэу щытым, мыр сэ япэ изгъэщыну жиӏэм. Абыкӏэ зы проблем щыӏэкъым, ауэ гупыр къызэрежьэ дыдэуэ тхылъыр зэрыщӏидзэр мис араси, иджысту жеӏэр, нартхэр дунейм зэрытекӏыжрэ куэд дыдэ щӏас, жи. Сэтэнайхэри къэнэжаӏым, жи, а псыхъуэ ежэх дахэхэм дей цӏыхубз щызекӏуэжӏымэ, жи, ар къэнэжаӏым. А зи макъ къизымыгъэкӏхэми иджы нэужь я макъ кърагъэкӏынущ, жиӏэу, апхуэдэу тхылъ кӏыхьлӏыхь гуэрэ кӏэ къежьащ гупыр. Абы къыщынэмыщӏауэ, ди жагъуэ здэхъум дей щӏэддзэнси, занщӏэу хабзэр цӏыхубзым зэран хуэхъуу, цӏыхубзыр ириудыхыу, цӏыхубзыр ӏэщӏыб ищӏу, яужь къригъанэуэ, хабзэращ мыр зыщӏэу жаӏэр, ар къыхагъэщащ. Абы теухуауэ нтӏэ нэхъ националистуэ, нэхъ хабзистуэ цӏыхухэри абы пэувауэ Тыркум дауэшхуэу илъщ ар. Бэлыхь лажьэуэ цӏыхухэр зыщызэӏея хъуащ. Сэ сщӏэрэ махуэ къэсхункӏэ мыбы и дауэ ис. Абы къыщынэмыщӏауэ етӏуанэ тхылъ къыдагъэкӏри мы гупым абдежым щыжаӏэр нарт мысэр цӏыхубзыр нобэрей ӏуэхураӏымэ ӏэщӏыб щыхъур, еудыха щыхъур. Мис нарт эпосхэми цӏыхубзыр сыт щыгъуэ яужь къренэ жиӏэу апхуэдэу эпосым тхылъ къупитӏ сыт къытрахри, абы тепсэлъыхьу кӏыхьлӏыхьууэ зы тхылъхэр ятхащ. Мис абдежым хабзэми йодыркъ, нарт эпосми йодыркъ, сэ сщӏэрэ ахэр ахэм цӏыхубзыр ӏэщӏыб ищӏу, ириудыхыу апхуэдэу къалъытэ. Ди жагъуэ зэрыхъур абдежраси, абы къыщымынэжыуэ аткӏэ мис мыбы папщӏэ мы цӏыху гуп къежьам къыдэщӏын, къыдэӏэпыкъун, абы бгъэдэтын папщӏэкӏэ сайтитӏым ӏэпэ щӏадзэуэ къралъхьащ абы. Абы нтӏэ цӏыхухэр жыхуэсӏам хуэдэу, сыт ящӏэнкӏэ хуитщ, абы зыгуэркӏэ уахэзэрыхьыфынукъым, сыт щхьэкӏи дахэзэрыхьын, ди жагъуэ зэрыхъуар къыхэдгъэщащ зэи. Абы хуабжьу дыщыгугъыу адыгэ щӏэныгъэлӏ жыхуэтӏэ цӏыхухэми я ӏэпэ щӏадзащ. Абдежым ари зи хуэдмыгъэфащэу цӏыхухэм е жытӏащ тэмэму ягурымыӏуауэ ара пӏэрэ сытми, апхуэдэу адыгэ хабзэри хуабжьу хэутэн ящӏ хуэдэу, нарт эпосри хуабжьу хэутэн ящӏ хуэдэу, мис абы ди щӏэныгъэлӏыуэ дызэрыгушхуэ цӏыхухэми ӏэ щӏадзащ. Мыр къызэрежьэрэ мазитӏым фӏэкӏащ, ауэ нобэ къыздэсам махуэ къэсыхункӏэ Тыркум мыбы теухуауэ зы дауэ йокӏуэкӏ, зы зауэ йокӏуэкӏ, пэжым ухуейм цӏыхухэр Фейсбукым хуабжьу гуауэу зыхуотхэ зым зым, гуауэ зыхущыт хъуащ лъэпкъыр. Абы теухуауэ зыхэфха мыпхуэдэ гуэр Тыркум щекӏуэкӏыр, фи еплъыкӏэр дауэрэ хэкужьымкӏэ? Гурыӏуэгъуэ, гурыӏуэгъуэ, Дундар. Сэ абы теухуауэ сызэреплъыра си еплъыкӏэр. Дэтхэн, ну, дэ ди лъэпкъым, адыгэ лъэпкъым, цӏыхубзым сыт щыгъуи увыпӏэ щхьэхуэ иӏэу щытауэ хэтщ иджыри къыздэсым. Унагъуэ тэмэмым цӏыхубзым и пщӏэр зэи ираудыхынукъым икӏи лей къытрагъэхьэнукъым. Аращи, дэтхэнэ зы унагъуэми, дэтхэнэ зы адыгэ унагъуэми и цӏыхухъу щӏэсым и цӏыхухъу, и цӏыхухъупӏэ иӏэжу щытын хуей, цӏыхубзым и цӏыхубзыпӏэ иӏэжу щытын хуей. Щхьэж и ӏуэхур, дэтхэнэ зыми щхьэж и ӏуэхур щхьэхуэу. Аитӏур зэи зыхэбгъэзэрыхьу щыту, зыхэбгъэзэрыхьи хъунукъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, цӏыхухъум и къалэныр щхьэхуэщ, цӏыхубзым ейри щхьэхуэщ. Сэ сызэреплъыр аращ, иджыри къыздэсым апхуэдиз илъэс мин бжыгъэ ди лъэпкъыр здыкӏуэцӏрыкӏам, ди унагъуэ еплъыкӏэр зыхъуэжа, зимыхъуэжу зыхъума ӏэмэпсымэхэм ящыщщ ар. Ар иджысту делъэпауэ къэдгъанэу щытмэ, ар гуфӏэжу къэзыщтэн лъэпкъ ӏэджи диӏэщ гъунэгъуу къыдбгъэдэсу. Аращи, ар ар къэдгъанэ хъунукъым, ауэ ди хабзэжьыр зедгъэхъуэж хъунукъым. Ауэ сытми жаӏэм, пасэрей зэманым декӏур лӏыфӏщ жаӏэу. Ауэ сэ сызэреплъымкӏэ, абы къикӏыр зэманым зыдедгъэкӏун хуейщ жаӏэу хабзэр зрагъэндзэкӏыу, пхэнджу ящӏу, зэрыхуейм хуэдэу яӏуантӏэ хъунукъым. Хабзэм купщӏэ гуэр къыхэнэн хуейщ, зэманым декӏуэкӏыу зы къудамэ гуэрхэми зихъуэжу щытми, купщӏэр къэнэн хуейуэ къызолъытэр, и кур. Мы хэкумкӏэ сэ срихьэлӏакъым си щхьэкӏэ апхуэдэ зы дауэдапщэ къекӏуэкӏыу. Ауэ сощӏэ, цӏыхубз ӏуэхум теухуауэ упщӏэ гуэр щыӏэу щытмэ, япэм щыгъуэ зэрызэфӏахыу щыта цӏыхубз хасэ жаӏэу сэ сщӏэ мыгъуэрэ, е чэнджэщ гуэр хахыу, мис а хьэщӏэщ япэм щыгъуэ диӏахэм ауэдэ ӏуэхухэр щызэфӏахыу щытауэ, цӏыхухъухэм псалъэм папщӏэ я ӏуэхухэр, я упщӏэ щыӏэхэр щызэфӏахын хуей, ӏуэхур щызэфӏахын хуей щӏыпӏэ зэуэду щыӏэу щыта хасэ ирехъу псалъэм папщӏэ ар цӏыхухъу зэхуэсыпӏэу. Итӏанэ нарт эпосым жыпӏэри жыпӏащ, ауэ абыи ныкъусаныгъэ гуауэ хуагупсысауэ цӏыхубзыр ӏумпэм ящӏу е лъэныкъуэ кърагъэз. Нарт эпосым Сэтэней къыхощ хасэм къыщыпсалъэу, къыщагъэпсалъэу, и чэнджэщ ирехъу е жэуап ирехъу абы упщӏэ щигъэувыфу. Аращи, дэ хамэ лъэпкъ къыдбгъэдэсхэми, псалъэм папщӏэ, мы хэкужьымкӏэ куэдым гу къытлъатэ. Зэӏым тӏэуӏым си щхьэкӏэ сызэрихьэлӏар ди лъэпкъыр кууэ зымыцӏыхухэм псалъэм папщӏэ къыдоупщӏ, фэ Кавказым лъэпкъ фису хъуа псори фымусульманщ, жаӏэ, жывоӏэ, жи. Ауэ дыфкӏэлъоплъыжыну, дыфкӏэлъыплъыжамэ, жи, адыгэр зыгуэркӏэ сытми къыдгурыӏуащэкъым, жи, и кӏэм нэсу, ауэ фызэрызэмыщхьыр наӏуэу долъагъу, жи. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, фи унагъуэ зэхэтыкӏэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, фи ӏуэху зехьэкӏэ, цӏыху зэхыхьэ, зэхэкӏым теухуауэ фызэрызэмыщхьыр къегъэлъагъуэ, жи. Псалъэм папщӏэ, ари цӏыхубзым теухуауэ упщӏэ къыщӏаӏэтатэри, цӏыхубзым и бгъэдыхьэкӏэр дауэду фи лъэпкъыр зэреплъыр, пщӏэ нэмыс абы теухуауэ жаӏэу щыжаӏэм щыгъуэ, абы теухуауэ жэуапу естар ди лъэпкъым цӏыхубзыр сыт щыгъуи пщӏэ нэмыскӏэ, сыт щыгъуи пщӏэ нэмыс хуащӏу щыта, зэи лей къытрамыгъэхьу, цӏыхухъур, цӏыхуб я пасэрейм уӏэбэжу щытмэ, ну ар нобэ къагупсыса ӏуэхугъуэкъым, ар илъэс мин бжыгъэ хъуауэ къызэкӏуэцӏрокӏ. Цӏыхухъумрэ цӏыхубзымрэ щызэблэкӏым де цӏыхухъум и ӏэщэ-фащэ кӏэрыщӏар сэмэгумкӏэ егъэзауэ сыт щыгъуи щытщ. Цӏыхубзым щыблэкӏым де ижьрабгъур хуэгъэзауэ зэрыблэкӏыр. Псалъэм папщӏэ, цӏыхубзым и гъусэу хуэзауэ щытмэ, ижьрабгъура хуагъэфащэр. Ар нэхъ пщӏэ хуищӏу, къикӏыу къалъытэу мызэуэду зэхэтыкӏэр мис ауэдэ щӏыкӏэщ жысӏэри къыгурызгъэӏуати, ар сытми абы и ӏуэхур кӏэщӏ хабзэм утету уекӏуэкӏыу щытмэ, ущыуэнукъым. Гурыӏуэгъуэ, уэри дэ ди еплъыкӏэри апхуэдэщ, пэжым ухуейм, ауэ хъункӏэ хъун жыхуэсӏам хуэдэу цӏыху хуэдэми хэплъэнкӏэ хъун, мам утепсэлъыхьынкӏэ хъун зыгуэрэ хэлъкъым. Ауэ игъуэ щыӏэщ, сэ сщӏэрэ, мыр къыщыупсэлъын щыӏэщ. Дэ икӏи дынэхъыжьыншэкъым, икӏи ды Апхуэдиз дыдэу дыхэбзашэ мы зэхуэсыкӏэ зэпсэлъэкӏэ щытщӏэкӏэ. Ар дэр-дэру дычэнджэщыжуэ едгъэкӏуэкӏамэ хъунут, ауэ мис мыпхуэдэу утыку тхылъ къралъхьэуэ тырку псоми хэз ящӏуэ феплъыт адыгэ цӏыхубзым и щытыкӏэр мыращ, мыпхуэдэу ираудых сыт жиӏэуэ къызэрихьари ди жагъуэ хъуащ пэжым ухуейм. Адэкӏэ уэри культурэм теухуауэми, политикэм теухуауи, щабэуи, ӏущуи, дахэуи псоми зыгуэрурэ жрагъэӏэну, зыгуэрурэ гурагъэӏуэну яужь итам бзаджэуи епсэлъа щыӏэщ, нтӏэ ищӏэр ӏейуи щӏэсхаи диӏэщ, апхуэдэуи екӏуэкӏащ, ауэ зыгуэру къагурыӏуэну, дагурыӏуэфыну щыткъым иджысту, Тхьэм хъер зыхэлъыр къытхуищӏэ. Аращ мыбы теухуауэ цӏыхум хуабжьу дауэдапщэу итщ иджысту, ари зыхэфщӏэмэ, зыхэфхмэ жысӏэуэ абы дытепсэлъыхьыну схуеяр араси. Мыдкӏэ зыкъэдгъэзэнси, Азэмэт пэмыщӏ зы дахагъэ дытепсэлъыхьын жызоӏэ. Иджысту аргуэру тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ долъагъур, видеокӏэ тӏэкӏурэ долъагъур. Инстаграмымкӏэ жыхуэсӏам хуэдэу Фейсбукыр хуабжьу псалъэ гуауэ куэд къыщекӏуэкӏыу тӏэкӏуи сигу щыкӏауэ зы платформ. Ауэ мис мы Инстаграм сым дахэ дыдэу щыдолъагъу, кӏэщӏ цӏыкӏурэ щыдолъагъури. Иджыпсту адыгэм хэкужьым и нысэшыж егъэкӏуэкӏыкӏэ сэ сщӏэрэ дехъуапсэу дызэплъхьэ щыӏэси, кхъыӏэ ахэм щыгъуазэ дыщӏ, тӏэкӏуи дахэу зыгуэрам дытепсэлъыхьын, фӏыхэу зыгуэрам дытепсэлъыхьын. Сытми хабзэм щыщӏэдзакӏэ-тӏэ хэкум къыщекӏуэкӏыр абы теухуауэ щыгъуазэ тӏэкӏу фысщӏынт. Мы хэкужьым мис мы иужьрей илъэс пщыкӏутху, илъэс тӏощӏ къекӏуэкӏым фӏыуэ адыгэ ди лъэпкъым, ди адыгэ лъэпкъым и гупсысэр фӏыуэ зыкъиӏэтыжащ, икӏи зыкъеӏэтыж нэхъ хуабжьу. Ди щӏалэгъуалэм псалъэм папщӏэ фащэм и гупэр хуигъэзауэ нэхъ тщыгъарэт, зетхьарэт жызыӏэ цӏыхухэр нэхъыбэ мэхъу. Къалэми цӏыху куэд ущрохьэлӏэ, псалъэм папщӏэ хьэгъуэлӏыгъуэ щрагъэкӏуэкӏым де щӏалэгъуалэр къекӏуалӏэу фащэ ящыгъыу. Абы нэмыщӏкӏэ хьэгъуэлӏыгъуэхэр зэрырагъэкӏуэкӏыр адыгэ хабзэжьым тету зэрырагъэкӏуэкӏыным яужь итщ, абы хущӏокъу. Ауэдэ щӏэупщӏэ щыӏэу лъэпкъым де къыбгъэдэкӏыу щыщӏидзам абы игъуэтыжащ пэджэжыну джэгуакӏуэ гуп. Абыхэм дэтхэнэ зырикӏи щхьэхуурэ зэхэтхэщ, щӏалэгъуалэ зыбжани мэхъу. Дэтхэнэ зырикӏи нэхъ гуакӏуэу, нэхъ лъэщу хьэгъуэлӏыгъуэ ирагъэкӏуэкӏыу, хабзэм нэхъыбэ хэлъу едгъэкӏуэкӏарэт жаӏэу яужь итынухэр щытщ. Абы иджырикӏи адыгэ уэрэдыжьхэр, псалъэм папщӏэ, хьэгъуэлӏыгъуэ щекӏуэкӏым де адыгэ уэрэдыжьхэр зрагъащӏэурэ ахэр щыжаӏэу, абы нэмыщӏкӏэ ажыгъафэ сэ си цӏыкӏущхьэщ иужь дыдэу щыслъэгъуахэр, иджы мис мы иужьрейм нэхъ щӏэх-щӏэхыурэ гу лъызотэ хьэгъуэлӏыгъуэми хьэжыгъафэ, адыгэ хьэжыгъафэ къыщекӏуэкӏыу. Ар теплъэгъуэ дахэщ икӏи гушыӏэ куу хэлъу ирагъэкӏуэкӏ, цӏыхур игъэгушхуэу, щӏэблэ цӏыкӏухэр игъэджэгуу. Сытми дахэ ӏейуэ йокӏуэкӏ а хьэгъуэлӏыгъуэр. Абы щынэмыщӏа ди лъэпкъым хуабжьу зратащ ди лъэпкъэгъу щӏалэхэм адыгэшым. Фащэ зрагъэпэщу, шым адыгэшхэр зрагъэпэщу, ахэр зрахьэу, ар мащӏэ-фащӏэ текӏуадэкъым абы. Ауэ и гу къабзэкӏэ абы бгъэдыхьа щӏалэ гупхэм шууей хасэ жари къызэрагъэпэщауэ, модкӏэ Мейкъуапэкӏи, Адыгэ къалэ, Черкесск жыхуэсӏэр, мыдкӏэм Налшыккӏи яӏэхэщ гупхэр, ауэдэ гупсысэкӏэ зэрыубыдауэ. Мис мы къезбжэкӏа щӏалэгъуалэ Дэтхэнэ зырикӏи фащэм ящыгъыу, шыхэм тесу, адыгэ махуэ хэхауэ едгъэкӏуэкӏхэр, ар адыгэ ныпым и махуэ ирехъу, модкӏэ щыгъуэ махуэ ирехъу. Абыхэм къокӏуалӏэ. Цӏыхур щызэхыхьэм де фащэ ящыгъыу екӏурэ ещхьу къокӏуэкӏ. Абы щӏэблэ цӏыкӏухэм къашэ куэд унагъуэкӏэ къокӏуэри хэтщ. Гу лъыстэну сыхуейт, лъывызгъэтэну сыхуейт, абы фкӏэлъ видео нэтынэ сыт трахам феплъу щытмэ, абы сабий хэтхэм я нэр и губзыгъэӏийуэ псори ялъагъуну хуейуэ еплъу ар а ялъагъур зыхалъхьэу, игу ираубыду щытхэщ. Псалъэм папщӏэ, си ныбжьэгъу дэтх зым щӏалэм и къуэр апхуэдэу япэ дыдэу ныздишауэ цӏыкӏу дыдэу аудиз фащэрэ аудиз шырэ илъэгъуаурат. Абы иужькӏэ аудизкӏэ игу къинэжат, ари иджысту илъэс пщыкӏутхум нэблэгъащ ар абы лъандэрэ. Илъэсипщӏым нэблэгъа хъун тӏэкӏу нэхъыбэми. Иджыри къыздэсым игу къинэжауэ щытщ, а и цӏыкӏущхьэ илъэгъуар, псалъэм папщӏэ щыгъуэ махуэм щыгъуэ щыдэкӏуейм, аудиз адыгэ фащэ щыгъыу щӏалэгъуалэ къыщилъагъум, аудиз адыгэш зэуэ къыщекӏуэкӏым ар теплъэгъуэ дахэщ. Сабийм и гум иреубыдэ ар. Сабийм и цӏыкӏущхьэм нэхъыбэ ауэдэ илъагъухукӏэ абы нэхъ лъэпкъым хущӏэкъуу цӏыху лъэщ къыхэкӏынущ, щӏэныгъэлӏ къыхэкӏынущ, и лъэпкъымкӏэ и гур гъэзауэ, и гури и щхьэри гъэзауэ. Аращи, апхуэдэ нэхъыбэ зэдгъэлъагъун хуейуэ, едгъэлъагъун хуейуэ къызолъытэ ди щӏэблэ къадэкӏуэтейм. Абы теухуауэ зы видео диӏэщ, си гугъэмкӏэ ар хьэзыр хуэщӏауэ щытмэ, Нарт къритыну къигъэлъэгъуэнущ иджыпсту. Уи псалъэр зыщумыгъэгъупщэжи. Абы теухуауэ дыщӏызгъужыну сыхуейт, иджысту нэтынэ къигъэлъэгъуар хэгъэгу джэгушхуэщ. Мис мы ӏуэху къезбжэкӏахэм ипкъ иткӏэ къыпхырыкӏыу утыку къихьа ӏуэхухэм ящыщ Майкъуапэ щекӏуэкӏар а хэгъэгу джэгушхуэр. Ауэдабзэу щӏалэгъуалэм къызэригъэпэщ абыжымкӏи екӏуэкӏауращ. Налшычи щекӏуэкӏащ ауэдэ хэгъэгу джэгушхуэ. Псом нэхъ нэхъ гъэщӏэгъуэныр абы мис а ипэкӏэ зэрыжысӏам хуэдэу ди лъэпкъыр зы зыщӏу дызэрызыгъэубыдыж ӏэмэпсымэхэм ящыщщ цӏыхур нэхъ щызэрылъагъуу, щызэрыцӏыхуу, щызэрыщӏу апхуэдэ ӏэмэпсымэщ ар. Икъукӏэ лъэщу екӏуэкӏащ. Хамэ къэрал щыщу ди хэхэс адыгэхэм Америкэ ирехъу, Тыркум, Иорданием, Европэмкӏэ къикӏауэ кърохьэлӏэ а хэгъэгу джэгушхуэм. Абы фӏэкӏа ӏуэху ямыӏэуи къакӏуэ адыгэ ди хэхэсхэм ящыщи диӏэщ дэ. Хэкум ауэдэ ӏуэхугъуэ щекӏуэкӏкӏэ слъагъунщ жиӏэу гукъыдэж зыщӏхэр. Аращ икӏи ауэдизыр ауэдиз ауэдэу лъэщу щекӏуэкӏ ди джэгухэр зылъагъу хамэ лъэпкъхэм мызэ-мытӏэу жаӏэуи сэ езым зэхэсхыжащ, теплъэгъуэ дахэу ивогъэкӏуэкӏ, узэхъуэпсэным хуэдэщ жаӏэу. Ар Шэшэн ирехъу, Дагъыстэн ирехъу, еплъыну, еплъу щыту, хыхьэну тӏэкӏу укӏыту щытми, еплъу, ехъуапсэу, я гур пӏейтейуэ, ауэ Лъэныкъуэкӏэ укъеплъу щытмэ, хамэ лъэпкъыр ауэдэу иригушхуэу, уэ уи лъэпкъымкӏэ иригушхуэу къыщоплъым дей, ар гухэхъуэгъуэщ. Аращи, мис ахэр зылъагъу, мис ахэр зылъагъун, абы хэтын щӏалэгъуалэ нэхъыбэ дэтхэнэ дэтхэнэ зы хэкум щыщ адыгэми, хэхэсымкӏэ щыщ адыгэми нэхъыбэу къыдит. Тхьэм жиӏэ, Тхьэразэ къыпхухъу, уей арам дыщӏохъуэпсым, хуабжьу дигу ирихьу доплъым. Пэжым ухуеймэ, зы зэман дэри апхуэдэу зы гупсысэ диӏащ Тыркум. Тыркум сытри щыпхуэщӏэнущ, абыкӏэ хуитыныгъэуи я зы гугъуехьи хэлъкъым, икӏи джэгу щыхъукӏэ зыри хэлъкъым. Хэкужьым Налшык щекӏуэкӏ джэгум хуэзэу и сыхьэтри сытри хуэдгъазэу, дэри Истамбыл мыпхуэдэу зы джэгу щедгъэкӏуэкӏын хабзэ тщӏынси жытӏэри, апхуэдэу зы гупсысэ къэтщтат, хаситӏми депсэлъа пэжым ухуейм мыбы теухуауэ. Ами фӏы дыдэ жаӏащ, ауэ ди жагъуэ зэрыхъунси, жыхуэсӏам хуэдэу Тыркум сытри щебгъэкӏуэкӏ хъунущ, ауэ проблемэу иӏэр террор проблем иӏэт а лъэхъэнэ зэманми. Абы щхьэкӏэ тегузэвыхьт нтӏэ апхуэдиз цӏыху ухуиткъым, зыхуэпшэсынкӏэ ухуитщ, ауэ уакӏэлъыплъыфыну щыткъым, ухъумэфыну щыткъым. Абы теухуауэ хасэхэм тӏэкӏу тегузэвыхьу щытти, къэдгъэнэжа хъуащ фӏэкӏа, фӏы дыдэуэ урихъуапсэуэ зы ӏуэхущ ар. Джэгу закъуэ жыпӏэуэ джэгу къудейкъым, ар цӏыху лъэпкъри хуабжьу зыхешэ, зыбгъэдешэ, мис апхуэдэу ӏуэхушхуэм щыпщӏ джэгухэр. Аращ мыбыкӏэ абы теухуауэ ди еплъыкӏэр. Тхьэразэ къыпхухъу. Абы тӏэкӏу дыщӏызгъужыну сыхуейт а хэгъэгу джэгушхуэ къыщежьа зэманым щыгъуэ къалэ къал хэкужьым къалэ хэха иӏэхэм, псалъэм папщӏэ, Налшыч, мокӏэ Адыгэ къалэ, Майкъуапэ жаӏэурэ ирагъэкӏуэкӏыурэ зэкӏэлъхьэпыту зыр зым зэӏэпихыурэ абы я къалэм щрагъэкӏуэкӏыжыну ауэдэ зыгурыӏуэныгъэу щӏидзащ ар. Мы иужьрейм тӏэкӏу нэхъ ягъэмащӏэурэ икӏэм емынэ узыр къежьэри, абыи къызэтригъэувыӏащ ӏуэху ӏэджи. Ауэ ипэкӏэ уплъу щытмэ, хуитыныгъэ тӏэкӏу нэхъыбэ хъужрэ ӏуэхур ебгъэжьэж хъууэ щытмэ, лъэщ хъунут а зэрыжыхуэпӏам хуэдэу зэ яужь дихьэжыфамэ, хэхэсхэм ауэдэ зы хэгъэгу джэгушхуэ къызэрагъэпэщу, псалъэм папщӏэ, абы екӏуэлӏэфыр екӏуалӏэу хэкумкӏэ икӏми, мыдей къапщтэмэ жыжьэӏымэ, Тыркум щекӏуэкӏыну щытмэ, унэсыфынущ. А мероприятие лъэщ хъунут. Дауэдапщэ лъэщ хъунут. Организация бэлыхь хъунут, ауэ Тхьэм жиӏэ деплъынкӏэ хъун, хъункӏэ хъун. Абы а джэгур яублу щӏадза, ну, тегъэщӏапӏэу нэхъыбэу хуэхъуар мэрем пщыхьэщхьэу тхьэмахуэ къэсыхукӏэ Налшыч дей Абхъаз утым ар ику дыдэм, къалэм ику дыдэм хуозэ, утыку хуитышхуэщ. Абдей дей щӏалэгъуалэ зэхуэсурэ джэгу ирагъэкӏуэкӏт. Джэгу ирагъэкӏуэкӏым ауэдабзэу и щхьэусыгъуэтэр культурнэ мероприятие щыту, цӏыхубэр зэхишу, зригъэцӏыхуу, зригъащӏу, зыхигъаплъэу адыгэ къафэр япэм щыгъуэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, хабзэм хабзэ куэд хэмылъу зыгуэрхэми зыщӏыпӏэми щрагъэкӏуэкӏыу щытамэ, иджы уеплъыжауэ щытмэ, утыкур хуиту къафэ пщащэмрэ къафэ щӏалэмрэ щынэмыщӏа хьэтиякӏуэм фӏэкӏа утыку къимыхьу, лъэщу хабзэм емыбакъуэу дахэу екӏуэкӏыну екӏуэкӏыу къаублэжащ ар мы илъэс зыбжанэм, илъэс пщыкӏутхум къриубыдэу абы хуэкӏуащ иужьрейм. Абы щынэмыщӏа къафэ дахэ куэдӏей къапщытэжурэ утыку къралъхьэжащ. Ахэр лъапэрисэри, убых къафэри, абази, абазэ къафи. Сытми зыкӏэлъхьэптум программэ псо хъут. Абдей джэгу зыхэзышэ щӏалэгъуалэм фӏэкӏа ӏуэхум хэмыту программэ псоуэ ирагъэкӏуэкӏт ар. Зэкӏэлъхьэужьурэ къафэ зэмылӏэужьыгъуэхэр къагъэсэбэпу дахэ ӏейуэ екӏуэкӏт. Хъуащ. Араси, мис иджы Тыркум зы хъыбар дахэ диӏэси, абы зэ дыкӏуэнщ. Мы гъэм аргуэру сабийхэр адыгэбзэ ирагъэджыным папщӏэ КАФФЕД-р хуабжьу елӏэлӏа, хуабжьу елэжьа школ къызэӏуахын, школым класс къызэӏуахын папщӏэ. Тыркум абы дытепсэлъыхьыну адрей программэм нэхъ кӏыхьлӏыхьу, ауэ мыр кӏэщӏу жытӏэнси, Тыркум адыгэбзэ уеджэн щхьэкӏэ илъэсих хъуауэ класс къызэӏуопхт, сабий пщыкӏуз зыхуэпшэсу щытмэ, адыгэбзэ еджынурэ класс къызэӏуахыр. Абы теухуауэ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ хуэмурэ хохъуэ, тӏэкӏу хуэм дыдэу щытми, хуэмурэ хохъуэр, ауэ мы гъэм зэрысщӏэмкӏэ 92 класс къызэӏуахат, яужь дыдэ зыхэсхар аращ. Абы къэкӏуэ тхьэмахуэм дытепсэлъыхьыну, ауэ нобэ хъыбар дахэ къытӏэрыхьати, мыр иджы дызытепсэлъыхьынур Измир къалэращ. Измир къалэм Ödemiş жиӏэу абы къалэ цӏыкӏу къыпыщӏам адыгэ къуажэ иӏэщ. Нэхъ мащӏэ дыдэуэ адыгэ зэрыс къалэ цӏыкӏухэм ящыщщ, ауэ абы къуажищ къыпыщӏа, абы зыр мис мы Эртурул тыркубзэкӏэ и адыгэбзэмкӏэ Пкӏэнсэ жиӏэу зыгуэр пэж дыдэм и адыгэбзэр иджыпсту щызэхэсхар Пкӏэнсэ хьэблэ жиӏэу адыгэ къуажэ щыӏэщ Эртурул тыркубзэ и цӏэр. Мис абы мащӏэ хъухэми зыхыхьэ сабий хуабжьу лъэщу яужь итхэри класс къызэӏуахащ. Нэхъыбэурэ Кайсэркӏэ щызэхэтхт, Марашкӏэ щызэхэтхт, Токатымкӏэ яужь итхэти, мыбыкӏэ мыпхуэдэу къалэ цӏыкӏум, къуажэ цӏыкӏум мис мыпхуэдэу зы класс къызэӏуахати, хуабжьу дигъэгуфӏащ. Абы лъэщу елэжьащ Абрэш Чэмал, тыркубзэ и унэцӏэр Абрэш Чэмал Эрсёз жыдори, хуабжьу елэжьа, КАФФЕД-м дэщӏыгъуу елэжьа, абы хъыбар тщӏа, ди сайтым итлъхьа, драгъэгуфӏащ класс къызэӏуахамкӏэ. Тхьэм нэхъыбэ ищӏ, Тхьэм игъэбагъуэ адыгэбзэ зэзыгъэщӏа ди сабийр, ди щӏэблэр абы дригуфӏащ. Мыбы хэӏэба мы ӏуэхум яужь ихьа псоми Тхьэразэ къахухъу жыдоӏэ. Мыри кӏэщӏу жытӏа хъунси, мыр яужькӏэ къыкъуэкӏауэ дригуфӏэу зы хъыбарти, Азэмэт. Ари къыхэдгъэща хъун жысӏащ. Мыбы теухуауэ жыпӏэн зыгуэр щыӏэ хьэмэрэ си пэмыщӏ зыгуэрэкӏэ си. Абы теухуауэ иджы ипэкӏэ дызыхуэзу щытмэ, зы гупсысэ сиӏэщ. Дэри хэкумкӏэ гукъыдэж иӏэу ди адыгэ лъэпкъым къыхэкӏа щӏэныгъэлӏ, щӏэныгъэ бгъэдэлъу цӏыху щыӏэщ. Абы теухуауэ сэбэп хъун ӏэмэпсымэ гуэрхэр къигупсысауэ, ахэри наӏуэ фхуэсщӏынщ, абдей дытепсэлъыхьынщ абы теухуауэ. Тхьэм жиӏэм, ар яужькӏэ программэхэм Тхьэм жиӏэм мы еущиин школым адыгэбзэ зрагъэщӏэным теухуауэ адрей программэм дыщытепсэлъыхьыну нэхъ кӏыхьлӏыхьуэ Тхьэм тхущӏигъэхьэмэ, пэмыщӏ зыгуэрэ аргуэру хъыбар кӏэщӏу дэ зэхэтхауэ щыӏэти, абы теухуауэ дыноупщӏын Къэбэрдейм зы сабий сымаджэ цӏыкӏу гуэр щхьэкӏэ ахъшэ зэхуадзысауэ зыгуэрэ зэхат. А ӏуэхур сыт теухуар ар къытхужыӏэ? Мы илъэсыр къызэрихьэрэ сытми ауэдэ уз СМА жыхуиӏэ узыращ, ар сабийм и ӏэпкълъэпкъыр къарууншэ зыщӏ, мастэ лъапӏэӏей халъхьэу зыгъэхъуж хущхъуэр, абы и уасэр зэхуахьэсыну яужь итщ. Абы уасэу хуагъэзар сыщымыуэу щытмэ, 2.5 миллион долларкӏэ хуозэ. Абы щыщу мис мыр урыс ахъшэкӏэ 192 миллион щӏигъу, 192 миллион щӏигъу зэхуахьэсауэращ нобэ къыздэсым. Зэман мащӏэ щыхуэна сэ зэрысщӏэмкӏэ, абы е илъэситӏым къриубыдэу е и ӏэпкълъэпкъыр хьэлъагъ гуэрым нэсыхукӏэ хущхъуэ ирахьэлӏэн хуейуэ щытщ. А щӏалэ цӏыкӏум Къэбэрдейм щыщщ, Къэрэгъэш къуажэщ, Нэгъуейхэ я къуэщ ар, и цӏэр Адэм. Мыбы теухуауэ нобэ хуабжьу Къэбэрдейм зыхуахьэсын ахъшэ щӏадзащ. Зыхуахьэсын жысӏэ, абы ипэкӏи зыхуахьэсащ абы къуажэ-къуажэкӏи цӏыхубэ цӏыху дэтхэнэ къызэрыгуэкӏкӏи. Ауэ нобэ зэгъусэу, зэкъуэту республикэ псом къыдэкӏри цӏыхухэр гъуэгухэм къытеуващ ахъшэ хахыу. Гущӏэгъу зыхэлъхэм ахъшэ халъхьэну зыхуейхэм ауэдэ зэфӏэкӏ, ауэдэ ауэдэ ӏэмэпсымэ ирату. Сытми, мы щӏалэ цӏыкӏум и пэ къихуэу Къущхьэ щӏалэ цӏыкӏу Тубейхэ ящыщу абы и модабзэ узт, мыпхуэдэ дыдэ узт къеузыр. Абы хущхъуэ уасэ хузэхуахьэсащ зэман кӏэщӏкӏэ ар икӏи. Айтӏум я зэхуакум иджыри зы адыгэ щӏалэ цӏыкӏу Тлъызамхэ я къуэ. Ар аварие, машинэ аварие хэхуэщ абыжымкӏи ныкъуэдыкъуэ ӏей ищӏауэ, мазитхум щӏигъуауэ комэм иту, ари нэмыцэм ягъэхъужыну ахъшэ хузэхуахьэсыр икӏи яшэн хуейуэ щытщ иджысту. Мис мы Нэгъуейхэ я къуэ цӏыкӏуращ иджысту псоми я гур щӏэгузавэр икӏи Къэбэрдейр зэригъэубыдащ, кӏэщӏу жыпӏэмэ, мы ди щӏалищым. Къэбэрдейм и цӏыхубэри зэригъэубыдащ. Абы нэмыщӏкӏэ мы Къэрэшей-Шэрджэсми я цӏыхухэм зыкъыщӏагъакъуэу мо Къущхьэ щӏалэ цӏыкӏум ейм щыхузэхуахьэсам щхьэ ахэри хэтати, мы адыгэ щӏалэ цӏыкӏуми сэбэп дыхуэхъунщ, жари абыи зыщӏагъакъуэ, абы и ахъшэ щызэхуахьэсыну сбор яухуауэ йокӏуэкӏ. Нобэ къыздэсым а миллион тӏощӏрэ тхум урыс ахъшэкӏэ зэхуахьэсауэ аращ. Адэкӏэ ӏейуэ догугъэ зэманым къриубыдэу ахъшэ зыхуэныкъуэр ирырагъэкъуфыну, сабийми сэбэп хуэхъуу узыншэ хъужыну. Гурыӏуэгъуэ. Мыги си гугъэмкӏэ зи гугъу пщӏыр Тыркуми щыӏэ зы мыпхуэдэ гуэрэ. Дэ зэрыжытӏэмкӏэ СМА жыдоӏэ, сымаджэу. Мыбы ӏэджи дэтс, уэрамхэм дэтс, сэ сщӏэрэ къэралыгъуэ мыстхэм мэжлисым сытым я бжэӏупэм ӏутс. Къэралыгъуэм абы теухуауэ хущхъуэ къаретыр, масти къаретыр, ауэ абы тэмэму игъэхъужхэм. Нэхъ мастэ лъэщ Америкэ е Европэр а щӏыпӏэ кърахыу а проблемэр дэнэ щыӏэс, Тыркуми щыӏэси, дауэ зэфӏэкӏынуми пэжым ухуеймэ сщӏэкъым, ауэ сабийр жыхуэпӏам хуэдэуи зы мазэ, зы ныбжь зыгуэрэм иримыкъуу, зи инагъым лъэмысуэ а мастэр халъхьэмэ, игъэхъужыну гугъэ яӏэс. Мыбы арази, игъэхъужынуи тэмаму щыткъым, хъунуи тэмаму ящӏэкъым, ауэ апхуэдэ гугъэ яӏэси, пэжым ухуеймэ, гугъуехьс цӏыхухэм ар зи щхьэ къримыкӏуам ищӏэну къыщӏэкӏынкъым, ауэ гугъуехь дыдэс Тхьэм Тхьэр къадэӏэпыкъу, къэралыгъуэр къадэӏэпыкъум нэхъыфӏщ, ауэ мыбы теухуауи пэжым ухуейм мис мыпхуэдэхэр зыхэлъхьэн хуей, гупсысэ зыхэлъхьэн хуей, ахъшэ зыхэлъхьэн хуей, абы теухуауэ зы фонд хуэдэу зыгуэрэ диӏами хъунут. Мыбы сыт щыгъуи дыщытхъужу дис хэхэсым мыпхуэдиз дохь, мыпхуэдиз дохь жытӏэуи, апхуэдэу ди сабий ди лъэпкъым щыщ щыхъукӏэ дэӏэпыкъун сыт хуейм. Абы щхьэкӏэ мыбы зыхэдзэ ящӏу сэ сщӏэрэ, е нормал зэманым зыгуэрэ зыхуахьэсу щагъэлъу зы фонд диӏами, игъуэт. Пэжым ухуеймэ, пэмыщӏ Африкэм иджысту хабзэ ящӏауэ мыбы хасэм сытэми псыкъуий къызэӏурахыу сыту апхуэдэхэр ящӏэри, Ди жагъуэ зэрыхъунси, мис мыпхуэдами яужь итын хуейщ, ари псапэщ къызэӏупхынри. Ауэ ди лъэпкъым нэхъ щхьэпэну ӏуэху къэдлэжьыфын щхьэкӏэ апхуэдэу зы фонд ирагъэкӏуэкӏамэ, си щхьэкӏэ сэ нэхъыфӏу къызолъытэр, Азэмэт. Си еплъыкӏэри аращ. Ну, абы теухуауэ жысӏэнура сэ. Жыпӏэр бдызоӏыгъ япэрауэ. А фондыр быухуэу щытми, щыухуэн хуейр хэхэсхэм я деж а фондыр лэжьэн щхьэкӏэ. Мыдкӏэ мы къэрал хэкужьымкӏэ къэрал дызыхэсым абыи абы теухуауэ хущхъуэ ярет. Уасэ хуигъазэми пэжым сщӏэкъым, ауэ сэ зэрызэхэсхамкӏэ хущхъуэр уасэ хуигъазэр дауэдизми сщӏэкъым, ауэ хущхъуэр и ныбжьыр хэкӏуэта дыдэ хъухукӏэ сытми и гъащӏэ псом хущхъуэр зыхиӏэу постоянно сыт щыгъуи зрихьэлӏэу ауэдэу щытын хуейуэ, ауэдэу фӏэкӏа сэбэп мыхъуу ауэдэ хущхъуэщ. Зэрыжыпӏащи, мо Америкэм щащӏа хущхъуэр Злогасема си гугъэщ сыщымыуэмэ и цӏэр. Ар Америкэращ щащӏар икӏи абы мелуанитӏрэ ныкъуэрэ долларкӏэ и уасэщи, ар зэхэӏугъуэ фӏэкӏа хамылъхьэу сэбэп дыдэ хуэхъуу жаӏэ. Мыдкӏэ мы фонд сытым теухуауэ сщӏэкъым, ауэ мы ди зэрытщӏын ӏэмэпсымэхэм нэхъ кууэ щхьэхуэу тепсэлъыхьын хуейуэ къыщӏэкӏынщ. Ауэ сэ сызэрегупсысымкӏэ, мы ди хэкужьым ис адыгэхэмрэ хэхэсымкӏэ щыӏэ ди лъэпкъэгъу ди адыгэхэмрэ ар мис мыуэдэ ӏуэху ирехъу, псалъэм папщӏэ зыдэӏэпыкъун хуеймэ, сэ сщӏэмыгъуэ нэгъуэщӏ ӏуэху ирехъу, зыдэӏэпыкъужу, зыр зым и гупэр хуэгъэзауэ, зым зыщӏигъакъуэурэ сэбэп хъууэ декӏуэкӏын щӏэддзу щытмэ, мис мы ӏуэху щхьэхуэ хэтхыурэ ар дгъэкӏуатэу, ар нэхъ псынщӏэу зэрызэфӏэтхыным яужь дитурэ утыку дихьэу щӏэддзу щытмэ, абы нэхъыфӏу дызыкъуигъэувэну къысщохъу, нэхъ ди лъэпкъыр нэхъ къигъэушу, нэхъ лъэпкъымкӏэ лъэпкъым хуэгъэзауэ зыгуэр сщӏарэт жиӏэу жызыӏэн цӏыху нэхъыбэ къыхэкӏыну къысщохъу. Апхуэдэурэ ӏуэхур утыку къралъхьэурэ ягъэкӏуэтэн щӏадзу щытмэ. Псалъэм папщӏэ, мис мы Нэгъуейм ящыщ Адэм цӏыкӏу а хущхъуэ уасэ зыхузэхуахьэсым абы яухуащ ахъшэ зралъхьэ щӏыпӏэ, ну, кошелек. Ар урыс ахъшэкӏи, долларкӏи, еврэкӏи ауэдэ яухуауэ щытщ. Езы сэ зэрыхэсщӏыкӏымкӏэ сымаджэщым хущхъуэ уасэр зыхуихьэсыну пыщӏауэ щыту, абыхэм ахэр кӏэлъыплъу, ауэ сытми цӏыху щхьэхуэм хурагъэхьу щымыту ауэдэ кӏэлъыплъыгъуафӏэу ящӏауэ зэхэтщ а сбор яухуар. Аращ икӏи мис мы хэхэсымкӏэ ауэдэ ӏуэху хэкум къыщекӏуэкӏым де сэбэп хуэхъуу, хэкумкӏэ яхузэфӏэкӏ къамыгъанэу хэхэсымкӏэ щыӏэ адыгэ ди лъэпкъэгъухэми сэбэп хуэхъужу, апхуэдэурэ дыздекӏуэкӏыу щытмэ, ди къэкӏуэнур дыдейуэрэ нэгъуэщӏу щытмэ, уи гугъу дехьыну абыкӏи. Гурыӏуэгъуэ пэжым ухуеймэ, ди мурадхэм щыщ зыри аращ, мис мыхуэдэу жыхуэсӏам хуэдэу хъыбар кӏэщӏ тӏэкӏухэр къытӏурохьэ, ауэ тэмэму хъыбар тщӏэмэ, пэжым ухуейм я гуэныхьыр схыхьэным, Тыркум хэхэсым зэрыфщӏэси, мазитӏ-щы ипэ мис апхуэдэу Къэбэрдейм щӏалэ цӏыкӏу гуэрэ сымаджэу и цӏэри жысӏэну сыхуейкъым. Къашат мыбы сымаджэщым зы проблем папщӏи. Хэкӏуэда мыгъуэ, илӏыкӏа мыгъуэс, ауэ сытми абы папщӏэ яӏэ къихь псори ящӏащ, хъарзынэуэ дэӏэпыкъуащ, ауэ сымаджэщым здыкӏэлъыплъхэм и гъащӏэр ара къыщӏэкӏынти, иухащ ди жагъуэ зэрыхъунси, Тхьэм и гуэныхь къыхуигъэгъу, сабий цӏынэт, сабий цӏыкӏут. Аращ, Азэмэт, нобэ сыхьэту къыдатар дыухауэ хуэдэу щытси, къапщтэу щытым. Уи гупсысэхэр къызыхуэтщӏыж хуэдэурэ къыжыӏэй, итӏанэ псалъэр еттыжынщ. Сытми, Тхьэразэ къыфхухъу мы нэтыныр къызэзыгъэпэща дэтхэнэ зыми, жылэ къыдэплъахэми Тхьэразэ къыфхухъу, фи мурад дэтхэнэ зыми Тхьэм къывигъэхъулӏэ, ди лъэпкъыр зы хъужауэ, хэкум дэтхэнэ зы адыгэ щыӏэм къэзыгъэзэжыну хуейм къигъэзэжауэ Тхьэм нэрылъагъу ищӏ, хэкум дэ псори дыщызэрыубыдыжауэ, дызэкъуэувэжауэ икӏэщӏыпӏэкӏэ Тхьэм дигъэлъагъу. Тхьэм жиӏэ, сыту хъуэхъу дахэ ар, Тхьэм жиӏэ, си къуэш. Араси, Тхьэразэ къыпхухъу жыхуэсӏам хуэдэу ипэ дыдэми, уи макъ дахэ, уи макъ щабэ, уи адыгэбзэ къабзэмкӏэ дыбгъэтхъащ, ӏэджи дэбгъэцӏыхуа, дэри дэбгъэщӏащ. Тхьэразэ къыпхухъу жыдоӏэ. Тыркум, Истамбул Гъуазэ интернет газетым къыбгъэдэкӏыу, Тырку хэхэсым къыбгъэдэкӏыу Тхьэразэ къыбжыдоӏэ, мыдкӏэ зыдогъэзэжри, мы программэм утыку итлъхьэнымкӏэ сэбэп хъуа Нарт си къуэшымрэ Адыгэ ТВ-мрэ дохъуэхъу, Тхьэразэ къахухъу. Иджы ипэ дыдэти, мыхъумыщӏагъэ куэди зыгуэри къыджьэдэкӏа хъун, дызыхуейуи емыкӏуэкӏа хъун, Тхьэм жиӏэм нэхъыбэ зыхэтлъхьэну, нэхъ дахэ тщӏыну, нэхъ зэкӏэлъыкӏуэу тщӏыну ди мурад щӏэгъэкъуэн фыкъытхуэхъумэ, фыкъыткӏэлъыплъым дэри нэхъыфӏ тщӏыну яужь дитынущ Тхьэм жиӏэм. Къыдэплъа псоми Тхьэразэ къахухъу яжыдоӏэр, узыншэу фщытэ, тхьэмахуэ къэсыхункӏэ щэбэт пщыхьэщхьэм сыхьэтыр бгъум мыбдеж дыщыӏэнущ. Узыншэу фщытэ. Узыншэу.